Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mohon maaf, sanak. Ambo handak batanyo. Tanyo ajo, sanak. Dima rumah Pandeka Rajo Kalek Garang? Rumah Pandeka Rajo Kalek Garang? Ya. Ah, anggun talu deh. Bo caliak ka situ ntah. Tunggu sanak siko ntah. Ganjia lo paja ko. Antah gilo, antah bodoh ga. Pak batanyo rumah Rajo Kalek Garang, lari iyo. Bacaliak lah sabanta lu, ceh. Ah, iyolah. Ndak mungkin urang saruman itu ka dinantian lah. Lah sobok dek ambo rumah tadi. Tu. Lai ka ambo renjek tadi. Ndak tabao dek ambo kamari doh. Bakal eh. Alah. Indak marenjek rumah ambo suruah doh. Ambo batanyo, dima rumah Pandeka Rajo Kalek Garang? Iyo batanyo sanak tadi. Ambo ka makasih lah ka ambo renjek kamari. Daripado sanak palotih-lotih tu. Hei, alah, yo, dak paralu sanak baok kamari doh. Tunjuak jo lah dima arah rumah tu. Rumahnyo? Iyo. Rumah tu ah. Ui, Ken. Atu ka sobok anak-anak, ompek banda tu. Tu, belok suok, belok kida, belok suok, belok kida. Atu rumah. Cari lai. Lalu sawah. Ayo lah sawah. Kalau buliah ambo tanyo, dari ma sanak? Ambo dari Kampuang Lubuak Miang. Jauah bana sanak. Ambo bajalan kaki kamari, 6 ari 6 malam. 6 ari 6 malam? Jalan kaki? Iyo. Makasuik ambo kamari, ambo andak baguru ka Rajo Kalek Garang tu. Baguru? Ya. Lah lambek sanak tu. Batua. Yo, lah tobaik ini. Jadi, ndak manarimo muridnyo lai doh? Dak. Itu doh. Ambo tunjuak ni ka rumah lu. Jadi lah ndak baa doh. Oke. Mano tu rumah sanak, nan ujuang ken tu. Nampak apo dangau tu? Oh, dangau tu, tu. Ha, tu. Nampak nak? Hai. Hai. Silakan. Iyolah, tarimo kasih banyak. Hai, ambo sampai iko sang. Jadi, ndak baa doh. Kok nyampang sanak beko ndak ditarimo dek Rajo Kalek Garang, eh? Iyo. Kamu jo ambo rumah dih. Oh. Bukan rumah ambo. Dima rumah sanak? Tanyo juo ka urang tu. Namo? Butan. Butan. Iyo. Nah, iyolah sanak, ambo permisi dulu. Yo, tarimo kasih banyak ambo ucapkan dulu. Yo, jadi, elok sanak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Rajo Kalek. Rajo Kalek. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina kafaru sawaun alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghisyawatun wa lahum adzabun adzim. Wa minan nasi man yaqulu amanna yaumil akhir wa ma hum bimu'minin. Yukhadi'unallaha walladzina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Fi qulubihim maradun. Mak Rajo Kalek. Mak Rajo Kalek. Kalua sabanta, Mak Rajo Kalek. Ambo ado paralu. Mak Rajo Kalek. Sadaqallahul azim. Mak Rajo Kalek, kalua sabanta. Ambo ado paralu. Naiaklah dulu. Ndak paralu naiak, ambo ado paralu. Apo, Bah? Turun mamak saurang kini juo. Lain nas aja mah. Apo garan? Ari paneh. Ka nan taduonyo lah. Apo garan an ko? Lain rono nampak. Batua mamak nan banamo Pandeka Rajo Kalek Garang? Iyo, batua ko. Ah, sia angku sabananyo? Sia ambo sabananyo? Dak takana dek mamak lai, yo. Cubo paratian ambo jaleh-jaleh. Cubo caliak deta ambo. Cubo ingek-ingek. Sia urang kiro-kiro nan pernah mamakai iko ko? Sia urang kiro-kiro nan saroman jo wajah ambo? Aden yo ndak sanang ati den. Yo bana ndak sanang ati den kalau mereka. Ndak manyangko den, inyiak guru ndak adie. Aden nan sabagai murid tuo, aden nan dapek andaknyo. Manga ka si Rajo Gunuang diagiahan dek guru pusako batu batuah tu. Padohal si Rajo Gunuang ko murid bunsu, aden nan sato malatiahnyo. Mungkin guru ko lah didik, sainggo salah maagiah pusako ko. Awas ang Rajo Gunuang, pusako tu harus jatuah ka tangan den. Jadi, imbau untuk saat ini kita cukupkan dulu latihan. Jadi, Pak. Rajo Gunuang! Eh, Tuan. Apo garangan nan tajadi, Tuan? Baa dek lain bana rono Tuan nampak dek ambo? Aden dapek kaba, kalau waang nan manarimo warisan batu batuah tu dari guru. Batua, Tuan. Memang ambo nan manyimpan tu. Memang Tuan Guru nan maagiahan kapado ambo. Tapi ambo cuma manjalankan amanaik baliau sabagai murik. Kini ang sarahan ka den, bia den nan manjago. Ampang kok ambo sarahkan ka Tuan, itu aratinyo ambo mangingkari amanaik guru, Tuan. Baa kecek ang, waang baduto, dek guru lah didik mangko ka waang nyo agiah. Padohal den nan barhak, karano den murik suluang. Alau nak ang agiahan, tapaso den ambiak paso, bukak angkang. Maafkan ambo, Tuan. Ambo cuma manjalankan amanah guru. Dan ambo indak akan pernah maagiahan pusako tu kapado siapo pun doh. Ambo takuik mangingkari amanah. Banyak, Bang. Guru nan, sia den salasaian dek ang siko. Ayo, liak. Pak, jan lai. Tanang sajolah, tanang sajolah. Sini duduak di siko dulu. Tunggu, Pak, tenang. Tanang di siko. Buka rangkang. Kurang aja. Aduh, jatah den kanang ambiak. Kurang aja. Abah! Yo, masuak. Awas ang bisuak. Toliak dang jo baleh dendam. Jadi waang anak Rajo Gunuang? Lai tajam juo ingatan mamak kironyo. Ha, iko nan anak Rajo Gunuang tu, ambo nan banamo si Rimbo. Masih tabayang di ruang mato ambo katiko mamak mamatahkan lihia apak ambo. Kini, ambo handak manuntuik baleh ateh matinyo apak ambo. Jadi waang si Rimbo? Waang si Rimbo? Yo, lai takana dek den. Itu yo memang salah den. Tapi kalau waang ingin manuntuik baleh atas kamatian ayah waang, den tarimo. Ini tasarah di waang. Utang pitih dibayia pitih, Mak. Utang ameh dibayia ameh. Utang nyawo tantu dibayia nyawo. Baa nyo Mak Rajo Kalek? Lah ilang tariang harimau tu kini. Baa ndak sagarang dahulu lai? Taruihlah. Ang taruih niaik ang. Ang sampaian niaik ang. Aden yo patuik mati. Mungkin itu yang mambuek ati ang sanang. Lanjuik, nak. Bunuahlah. Kalau mamang iyo itu nan ka bisa manabuih doso den kabake apak ang. Utang nyawo patuik dibaleh dengan nyawo. Sampai niaik ang. Tunggu, barajuik. Dak mungkin aden mambunuah urang dak badayo. Dak mungkin den manghabisi nyawo urang nan indak malawan. Iyo, Bang. Ikuik campur urusan den. Ndak tahu ang ko wilayah den. Kok daerah ang, kok daerah siapo? Nan jaleh, ang manggaduah padusi. Ndak paduli lai ka jadi di ateh rumah ang. Aja. Aja. Makasih, Da. Uda lah manolong ambo. Samo-samo. Lain kali indak usah bajalan sorang-sorang. Indak rancak anak gadih bajalan sorang. Ambo dek tapaso, Da. Ambo dek mancari ubek untuak urang tuo ambo, Da. Ubek urang tuo? Memangnyo urang tuo adiak sakik apo? Apak ambo disarang dek urang yang indak dikenal, Da. Memangnyo sia namo apak adiak? Namo apak ambo Pandeta Kalek Garang, Da. Jadi, adiak anak Pandeka Kalek Garang? Iyo, emangnyo ado apo, Da? Oh, ndak. Kebetulan ambo kenal bana jo apak adiak. Baliau tu urang nan sangaik bajaso bagi kahidupan kami basarato urang tuo Uda dulunyo. Jadi, berkemungkinan ko, urang nan manyarang baliau tu mampagunokan jurus nan sangaik babayo, yaitu jurus harimau kilek. Kalau itu ubek nan adiak ambiak untuak maubek baliau, itu ndak akan sanggup mangubekinyo. Tapi kalau adiak lai indak kabaratan, ikuiklah ambo. Ambo tahu ubek untuak manawar racun dari jurus harimau kilek tu. Tapi, lai baa awak jalan baduo, Da? Tapaso kaadaan, Diak. Untuak manyalamaikkan urang tuo, sabagai anak, kito pasti barani malakukan apo pun. Iyo batua bana, buruak cando dipandang urang kalau saandainyo bujang jo gadih bajalan bairiang-iriangan tampek nan langang. Jadilah kalau model tu, Da. Kalau boleh tahu, sia namo Uda, Da? Namo ambo Lenggang. Urang tuo ambo dulu pernah disalamaikan dek apak adiak. Kalau namo adiak sandiri siapo? Namo ambo Intan Suri, Da. Eh, tunggu sabanta, Intan. Nampaknyo ado nan salah. Sabaiaknyo padusi di balakang bajalan. Bia Uda nan di muko. Anam ari anam malam ambo bajalan manuju kampuang ko. Bajalan kaki? Iyolah, bajalan kaki, masa iyo jo ojek? Iko jaman apo nampak di ang ko lah jaleh, iko jaman Balando. Lai ka mungkin naiak ojek, naiak oto. Eh, janlah berang-berang tu, nah. Aden walaupun urang lamo urang, ah. Aden lah tahu teknologi, den pakai HP. Pembuatan asap gas. Langsung produser yang turun tangan. Oi, kemana? Manga ka si Rajo Gunuang diagiahan dek guru, wah, pusako batu batuah tu. Tu sasek lagi. Iko kameramen, nah, anjaklah kamera semua. Waang baduto. Eh. Oh no!